Abbiamo con noi due ospiti molto importanti, siamo molto felici di avervi qua, Catherine Mosbach e Philippe Ram. Buonasera. Bonsoir. Buonasera a tutti e due e volevamo subito chiedervi, oggi l'obiettivo imprescindibile dell'uomo è controbilanciare gli effetti del cambiamento climatico. Qual è il ruolo dell'architettura e delle strategie urbane in questa sfida? Per voi. Alors, je dirais que l'architecture, elle est fondamentalement liée à la question du climat, à la fois parce qu'on a besoin d'architecture, parce qu'il fait trop froid dehors, donc on se met à l'abri dans l'architecture, ou il y a trop de soleil, on se met à l'abri sous un toit. Donc fondamentalement, l'architecture, son origine est liée au climat. Ensuite, aujourd'hui, l'architecture et les bâtiments sont les principaux producteurs de CO2. C'est les bâtiments, le chauffage des bâtiments qui représente un tiers du dégagement de CO2. Et donc, ça veut dire que le but aujourd'hui de l'architecture, c'est le climat aussi, puisqu'on doit réduire ça. Et puis finalement, on se dit, est-ce que les outils de l'architecture ne pourraient pas être le climat aussi, et se dire plutôt que de penser les outils de l'architecture comme la géométrie ou d'autres manières plus classiques, on pourrait se dire, on pourrait utiliser les outils de la météorologie ou du climat comme la convection, l'effusivité ou l'émissivité ou l'évaporation comme moyen de composer l'architecture. Dunque, l'architettura ha un rapporto strutturale con il clima, nasce, se ci pensiamo, dal bisogno dell'essere umano di ripararsi dal freddo oppure dal caldo, quindi l'architettura nasce per questo, ha un rapporto innanzitutto climatico. Poi, in secondo luogo, l'importanza dell'architettura per il clima è il fatto che la maggior parte, un terzo della CO2 prodotta nel mondo è prodotta da edifici che la producono con i vari sistemi di riscaldamento o di raffreddamento. Perciò sì, il clima è uno scopo, evitare il cambiamento climatico e ripensare il rapporto con il clima è uno scopo fondamentale per l'architettura, e un altro elemento che potremmo introdurre è quello di pensare di utilizzare gli strumenti del clima, gli strumenti meteorologici come i fenomeni della convezione, dell'effusione, dell'emissione e dell'evaporazione per esempio, e iniziare a introdurli all'interno delle nostre costruzioni architettoniche al pari della geometria e degli altri strumenti classici. A Catherine Mosbach volevo fare una domanda un po' più articolata. Lei è una paesaggista, tra i suoi progetti figurano il Giardino Botanico a Bordeaux, il Louvre Land Park e anche il Gateway Park di Taiwan. Negli ultimi due casi si tratta il primo di una antica miniera che è stata riconvertita in un luogo verde di contemplazione della natura, mentre l'altro un antico aeroporto che appunto è stato trasformato in un'ottica più verde. Ecco, questo tipo di progetti quanto può aiutare la società ad avviare un profondo ripensamento dei propri schemi di consumo e produzione, anche verso una transizione verso forme di sostenibilità? Le paysage et l'espace public sont par définition des ressources communes et adressées au public en général. Ça n'est pas privatisable. Et donc c'est le lieu où les habitants, les personnes se rencontrent. Et dans les schémas occidentaux et liés aussi au confort moderne, plus dans les schémas occidentaux que les schémas orientaux, on a l'habitude de tout fixer à l'avance et de tout pérenniser. Or, tout ce qui est vivant, et ça a été très très bien expliqué dans les précédentes débats, est en formation, transformation continue. Donc nous avons une responsabilité énorme dans la manière dont on transcrit et dont on traduit un programme, les éléments que l'on met en scène et que l'on met en jeu, qui sont le sol, l'air, l'eau, la lumière exposée au travail des bactéries, justement, dans la formation des générations futures. Il est trop souvent vu dans les productions des standards qui se répètent, qui sont liés au confort, qui sont liés aux normes. Et nous avons la chance, dans nos métiers de paysagistes, de jouer avec ce qui se transforme et ce qui n'est jamais définitif. Ça suppose que notre traduction, comme une traduction d'une langue, soit suffisamment fine, bien sûr liée à une sensibilité, puisque un architecte ou un paysagiste différents ne proposeront jamais la même traduction comme un traducteur d'une langue.
pour accueillir ce qui n'est pas connu à l'avance, puisque la connaissance et le savoir évoluent régulièrement, ce qui est d'ailleurs magnifique. Mais du coup, la manière dont nous proposons des espaces ouverts à l'appropriation et à l'imagination des futures générations est très importante dans la manière de laisser les systèmes ouverts et pour eux et de ne pas les fixer et les fermer définitivement sur des schémas connus au moment où on nous pose la question. Dunque, il paesaggio è una risorsa comune, per definizione qualcosa di non privatizzabile. Gli abitanti, il paesaggio è fatto per generare incontri fra le persone che lo abitano. In Occidente, molto più che in Oriente, la tendenza culturale è quella di perennizzare, di fissare, di dare dei programmi fissi e stabili alle cose viventi, mentre per definizione il vivente è trasformazione. E noi abbiamo quindi una responsabilità enorme, noi che ci occupiamo di paesaggio, ma anche una grande fortuna, la fortuna di poter lavorare su una materia che è per definizione mutevole, che è fatta dei 5 elementi e della luce e del modo in cui l'acqua, il suolo, l'aria e la luce possono interagire. E abbiamo la fortuna di poter quindi giocare e lavorare su queste trasformazioni. E il nostro compito di noi paesaggisti, ma anche degli architetti, è quello di tradurre. Siamo in fondo dei traduttori e come ogni traduzione, la nostra traduzione è sempre personale, per quanto fine e diciamo dettagliata possa poi essere. Ed è una traduzione che produce poi qualcosa di nuovo che prima non c'era e dà il senso dell'evoluzione. In questo senso è propriamente una conoscenza. Perciò quello che dobbiamo cercare di fare è sempre creare spazi che siano il più possibile aperti, porosi e mai fissi, mai prestabiliti, predeterminati. Un'ultima domanda per entrambi. Quale ruolo gioca all'interno dei vostri spazi l'abitante, l'essere umano? Il faut comprendre que quand on propose un jardin ou un parc, au début, on a un plan très précis, dessiné avec beaucoup de détails. Et bien évidemment, après, les végétaux, les semences, les bactéries, les animaux s'approprient le lieu et le transforment, comme partout sur la planète Terre. Et bien évidemment, donc, c'est quelque chose qui est toujours en changement. Et ce qui est magnifique, c'est que contrairement à un bâtiment, quand il est fini et on voit le résultat. Et je dirais que presque c'est définitivement fini. Le jardin ou le parc, il est toujours en transformation. Donc, quelle que soit la précision et la rigueur qu'on investit dans le travail, on a toujours des surprises. Et je dois dire que j'ai la chance d'avoir des surprises toujours positives. Alors, on peut imaginer des fonctions, des usages précis, puisque évidemment, on ne fait pas ça pour un décor, mais on fait ça pour les gens, pour les appropriations. Et puis ensuite, selon la manière dont vous introduisez le dialogue entre tous ces éléments, les gens s'approprient d'une manière spontanée des choses que vous n'avez pas pensées. Et ça, c'est un cadeau incroyable, puisque ça veut dire que vous touchez la sensibilité des gens que vous ne connaissez pas, qui ne sont pas spécialistes ni experts, et qu'ils investissent leur imagination dans ce lieu et que ça éveille leur sensibilité. Je considère que nous avons touché l'essentiel de notre mission quand les gens peuvent s'approprier des lieux de la façon dont vous n'avez pas imaginé. Et que donc, quelque part, vous proposez un terrain de sensibilisation et de jeu où les gens se retrouvent, se rencontrent entre eux et ont des échanges de toute nature, de loisirs ou de tout simplement sensibles, ce qui aujourd'hui finalement devient une denrée rare puisque la communication passe beaucoup par d'autres médiums que simplement des rencontres physiques. Donc, quand on crée des lieux, notre responsabilité est de les laisser ouverts à l'imagination ou de proposer des imaginations qui ne sont pas fermées du moment où on les crée, puisque ça met au moins 10, 15, 20 ans, un paysage à devenir mature, et puis après, le parc de Versailles a 400 ans, et que ça doit être valable pour toutes les générations. Donc si on le referme trop vite sur ce qu'on sait aujourd'hui et les sensibilités du moment, c'est comme si on était déjà périmé avant même de devenir une maturité. La risposta prosegue quello che dicevo prima. Il parco, quando si progetta un giardino, un parco, c'è sempre un piano, si fa all'inizio un piano molto dettagliato, molto preciso, ma quello che succede è che
subito dopo la natura comincia ad appropriarsi di quella nostra costruzione. L'erba, l'aria, l'acqua, i batteri, gli esseri viventi cominciano a interagire con quello che noi abbiamo creato in quel giardino e quindi si producono dei cambiamenti. Questo differenzia il giardino, per esempio, l'architettura di paesaggio dall'architettura di edifici, che invece sono loro finiti e stabiliti una volta per tutte, una volta che vengono costruiti. Quindi nel parco e nel giardino c'è sempre questo elemento di trasformazione che è connesso anche con la sorpresa di vedere un cambiamento, ma anche e soprattutto la creazione, lo sviluppo di nuovi usi e di nuove funzioni. Allora, quando progettiamo un giardino che deve essere usato da persone, possiamo immaginare un uso e delle funzioni di quello spazio per quelle persone, ma quello che accade è sempre qualcos'altro. Accade che le persone, vivendo quel posto, improvvisamente iniziano ad appropriarsene in forme altre e questo produce e dà sfogo alla loro immaginazione spaziale, dà sfogo alla loro sensibilità. Io credo che questa sia l'essenza del nostro lavoro, quello di creare il più possibile luoghi dove sia possibile l'incontro e dove sia possibile sviluppare questa immaginazione, dei luoghi aperti quindi, e tutto il contrario dei luoghi chiusi e predeterminati. Pensiamo anche a un dato: i paesaggi per maturare ci mettono almeno 15 o 20 anni, il parco di Versailles a 400 anni e nel corso di tutto questo tempo le cose cambiano e questo è il bello. Purtroppo sappiamo che Philippe Ram e Catherine Mosbach hanno un altro incontro. Se in 2 battute Philippe Ram volesse rispondere alla domanda, molto velocemente anche. Je dirais qu'en réalité, on sort d'une longue période de peut-être 40-50 ans dans lequel l'être humain était pensé plutôt comme un être de culture, un être social, et on avait un peu perdu la question de l'être humain comme un être biologique ou un être physiologique. Et c'était certainement dû, d'une part, aux antibiotiques. Umberto Eco a écrit un article dans le New York Times très amusant là-dessus, sur les antibiotiques et sur le pétrole, qui a fait que les hommes se sont un peu libérés du poids de leur corps, si on veut. Et aujourd'hui, à cause du réchauffement climatique, à cause des canicules dans les villes, à cause de la pollution aux particules fines, en fait, il y a un grand retour au réel, un grand retour au physique, qui fait que tout d'un coup, aujourd'hui, l'être humain, c'est plus seulement un être de culture, un être un peu à la manière d'Aldo Rossi, du postmodernisme italien, comme ça, dans des années 1980. Ça devient aussi un être qui a la santé, qui est malade, qui respire, qui a trop chaud ou qui respire des pollutions. Fino a 40 o 50 anni fa era in voga, era in auge questa concezione dell'essere umano che lo tendeva a vederlo, a definirlo essenzialmente come un essere culturale o sociale. Si era completamente perso l'aspetto biologico e anche fisiologico dell'essere umano. C'è un articolo molto bello che vorrei citare di Umberto Eco, è molto strano, scritto sul New York Times, in cui Eco mostrava come attraverso gli antibiotici e il petrolio l'uomo avesse cominciato a liberarsi in qualche modo dai propri limiti naturali dettati dal proprio corpo. Oggi invece, con tutta una serie di fenomeni legati all'inquinamento e al riscaldamento climatico, l'uomo sta tornando l'essere umano sta tornando in contatto con una dimensione fisica della realtà che vive. Stiamo tornando a renderci conto della nostra salute, a dover considerare il fatto che respiriamo, che dobbiamo respirare aria buona. Grazie mille a Catherine Mosbach e Philippe Ram e buonanotte delle idee.